ureuëng nyan geupeubuet nyan seumaken geuibadah, seumaken hana luput daripada peukeurjaan nyang mungkar. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. وفقهنا في الدين واهدنا الصراط المستقيم وفهمنا هذا الكتاب يا رب العالمين. Dan telah mengeluarkan oleh Bukhari dan Muslim daripada Abi Hurairah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila memanggil oleh laki-laki akan isterinya kepada hamparannya, maka enggan ia, maka tidur ia padahal marah ia atas istrinya, niscaya melaknatkan akan dia oleh segala malaikat hingga sampai subuh. Jadi, sambungan daripada yang lalu dan takalon padum-padum boh hadis daripada Bukhari dan Muslim yang diriwayat daripada Abi Hurairah, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, meunyoe apabila ureuëng inong ka neuhôi lé lakoe kepada teumpat éh, han geutem éh ureuëng inong nyan, ureuëng lalu ureuëng agam neuéh laju dalam keuadaan beungéh kareuna watée geuhôi ureuëng inong han geutem, maka bak watée nyan ureuëng inong nyan neulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala hingga troh watée suboh. Dan neuceurita lom daripada keduanya pula, demi Tuhan yang diriku dijadikan dengan kudrat-Nya, tiada daripada seorang laki-laki yang memanggil ia akan istrinya kepada hamparannya, maka enggan ia datangnya, melainkan adalah Tuhan yang pada langit itu suruhan dan kekerasannya itu murkalah atasnya hingga ridha daripadanya oleh suaminya. Dan juga daripada hadis Bukhari dan Muslim, neuceurita lom, neukheun lé Nabi, demi Allah nyang neupeujeuet lôn deungon kuasa Droeneuh Allah, hana meusidroe pih ureuëng agam nyang hôi keupada peurumoh bak teumpat éh. Hana meusidroe. Maka meunyoe apabila beu-o han jitem untuk jijak, dan jijak bak lakoe deungon kareuna Allah, dan kekerasan ataupun enggan, beu-o dan sebagainya, nyan murka Allah di ateueh ureuëng inong nyan. Hingga barô hana lé murka ureuëng inong nyan meunyoe apabila ridha si lakoe. Nyan ban geubi keuleubihan deungon datangnya sendiri ataupun geujak keudroe jih, geubi lé Allah Taala keupada ureuëng inong nyan saboh pahala nyang leubeh. Meunyoe apabila beu-o bak jijak ataupun beu-o bak jiéh jikalon lakoe jih meunan hi, maka sunggoh ureuëng inong nyan hana ridha Allah meunyoe hana ridha lakoe. Dan juga ka lheueh neupeugah dalam saboh hadis oleh Ibnu Hibban dan Baihaqi, tiga orang yang tiada menerima Allah bagi mereka akan sembahyang dan tiada mengangkat oleh Allah bagi mereka itu kepada langit akan kebajikan. Lhée droe ureuëng neupeugah lé Baihaqi nyang hana neuteurimong lé Allah Ta'ala, yaitu seumbahyang, dan juga hana neuteurimong doa dan peue mantong lé Allah Ta'ala, peue keubajikan tersebut, nyan kheueh di ateueh lhée droe ureuëng tersebut. Toh lhée droe nyan? Yang pertama, hamba yang lari hingga kembali ia kepada penghulunya. Nyang phon lamiet nyang plueng nibak majikan. Hana neuteurimong lé Allah Ta'ala seumbahyang dan amal keubajikan, melainkan deungon jikeumbali jiwoe droe jih bak penghulu ataupun bak sayyid. Teuma meunan cit tameulakée bak Allah geutanyoe bék teumasok keuturonan daripada keuturonan hamba nyang melarikan diri daripada sayyid. Tatakot hék taibadah hana geuteurimong lé Allah. Beuseulalu tamohon bak Allah, moga-moga geutanyoe bék jeuet keu keuturonan lamiet dari nyang plueng daripada sayyid. Teuma nyang keudua, perempuan yang marah atasnya oleh suaminya hingga ridha ia. Nyang keudua, ureuëng inong nyang beungéh lakoe keu gobnyan hingga ka hana beungéh lé, ka ridha lakoe keu sinong nyan, keu peurumoh. Nyan barô geuteurimong dong. Beungéh lakoe galom kareuna buet ibrat salah ureuëng inong. Nyoe kareuna beungéh lakoe geujih keu ureuëng inong nyan, nyan hana neuteurimong lé Allah Ta'ala amal keubajikan, seumbahyang dan amal keubajikan. Dan nyang keulhée, ureuëng nyang mabök, juga ia daripada maböknya. Jadi nyang keulhée, ureuëng nyang mabök. Nyang mabök, mabök nyang disengaja, baik nyan ngon S2 ataupun mabök nyan ngon bateueng moto, nyan nyang peureulée taneuk meucikot ateueh nama mabök. Nyang mabök itu mabök didatangkan oleh sendiri. Lhée droe ureuëng nyan hana neuteurimong lé Allah amal keubajikan, hana neuteurimong seumbahyang, hana neuteurimong lé Allah Ta'ala amal keubajikan. Teuma meunyoe tadong demikian, alah rugoe lah dalam keuhidupan bila geutanyoe hana neuteurimong amal lé Allah. Juga saboh cerita, bermula sembahyang orang yang tiada menerima Allah Ta'ala itu 10 perkara. Dan neupeugah lom, ureuëng nyang hana neuteurimong amal seumbahyang lé Allah Ta'ala nyan na 10 peukara. Nyang peurtama, seumbahyang nyang tiada beurjamaah. Nyoe hana neuteurimong lé Allah seumbahyang nyan, hana taseumbahyang beurjamaah. Meunyoe apabila tatroh tajangkau teumpat beurjamaah tersebut. Nyang keudua, seumbahyang orang nyang tiada mengeluarkan zakat hartanya. Nyang keudua, ureuëng nyang han tem boh zakeuet, bah pih haji geurayeuk that meunyoe zakeuet hana geuboh. Na geuboh zakeuet kadang-kadang han seb, nyan geukira keupada hana boh. Maka ureuëng nyan hana geuteurimong amal ibadah, hana geuteurimong seumbahyang lé Allah, hana teurimong seumbahyang. Nyang keutiga, seumbahyang orang nyang berbuat zina. Ya, ureuëng nyang meulazem peubuet-peubuet zina nyan hana neuteurimong. Hana neuteurimong lé Allah. Nyang keupeuet, seumbahyang orang nyang memakan riba. Nyang keupeuet, ureuëng nyang pajoh riba. Nyang pajoh riba nyoe le that meunyoe takalon keu contoh-contoh. Ureuëng jak u blang bak masalah ateueng, luwah ateueng bacut nyak luwah. Ka rhot dalam blang gob. Begitu juga dengan riba hak gob. Hana neujok, juga riba cit. Maka meunyoe takalon keu alasan riba, nyoe sangat le. Maka ureuëng nyang peubuet riba, nyoe ureuëng nyan hana neuteurimong seumbahyang. Maka takalon teuk keu lazem keubiasaan, seumaken ureuëng nyan geupeubuet nyan seumaken geuibadah, seumaken hana luput daripada peukeurjaan nyang mungkar. Peue sabab? Kareuna até ka itôb lé riba, lé buet nyang dilarang lé Allah. Nyang keulimong, seumbahyang ureuëng nyang meurampok, peunyamun, ureuëng cok ata gob. Nyan hana neuteurimong lé Allah seulama gohlom geupuwoe ata gob. Óh lheueh nyan nyang keunam, seumbahyang ureuëng nyang meumakan nyang haram. Ureuëng nyang pajoh-pajoh hareuem. Hana geupajoh hareuem ureuëng nyang geupeubuet buet mita raseuki deungon buet nyang hareuem. Nyan hana neuteurimong lé Allah. Nyang keutujoh, seumbahyang ureuëng nyang meumakan dan minumnya nyang haram. Ureuëng nyang pajoh nyang hareuem, lagi neujieb daripada nyang hareuem, nyoe juga hana neuteurimong lé Allah Taala amal seumbahyang. Keulapan, seumbahyang ureuëng nyang meujual nyang haram, ureuëng nyang meukat-meukat nyang hareuem. Nyan peue mantong nyang geukira hareuem hanjeuet peubloe, ataupun meunyoe tapeubloe buet nyan, nyan hareuem, juga hana neuteurimong seumbahyang lé Allah. Nyang keu-10, seumbahyang hamba nyang lari daripada tuannya, lamiet nyang plueng daripada said. Keu-10, seumbahyang peurempuan nyang masam mukanya atau durhaka atau bertutur dengan marah kepada suaminya. Keu-10, seumbahyang ureuëng inong nyang masam muka keu lakoe, ureuëng inong nyang beungéh keu lakoe, dan nyang durhaka keu lakoe, baik kareuna durhaka jih beungéh keu lakoe ataupun lakoe beungéh keupada sinong nyan deungon seubab buet nyang meularang ataupun nyang dilanggar oleh nyang di lakoe nyang jitham bak peurumoh hingga peurumoh jipeubuet. Maka nyang demikian kheueh ureuëng-ureuëng nyan hana neuteurimong lé Allah seumbahyang. Teuma meunyoe neukeudi seumbahyang hana neuteurimong lé Allah, ho cit taba seumbahyang nyan? Tateupeue di geutanyoe bahwa taék saksi Allah nyan nyang peuamphon desya hamba. Teutapi meunyoe apabila tobat geutanyoe hana tueng lé Allah, ho taba? Ho taba? Nyan kheueh nyang taingat keu geutanyoe. Taba nyang na taba droe teuh singoh u dalam kubu, nyang ikot geutanyoe putra. Nyang awai takirém hana neuteurimong lé Allah Taala, singoh putra nyang tateurimong. Tatakot tateurimong hal-hal nyang ka neuceurita nyang lalu teuntang geugantung ôk teuh ureuëng inong, muka masam keu lakoe, beungéh keu lakoe, peubuet zina keu lakoe, nyan geucok singoh lé Allah Taala, geugantung geutanyoe deungon dalam keuadaan mata teuh buta, geulinyueng teuh kle. Nyoe kheueh nyang taharab bak Allah bék geuteubi geutanyoe. Dan telah mengeluarkan oleh khatib kasih perempuan yang keluar ia daripada rumahnya dengan tiada izin suami adalah perempuan itu dimurkai Allah Taala hingga kembali ia kepada rumahnya atau hingga ridha daripadanya oleh suaminya. Dan ka lheueh neupeugah oleh khatib bahwa ureuëng inong nyang teubiet daripada rumoh, teubiet daripada rumoh tanpa izin lakoe, nyoe ureuëng inong nyan neumurkai lé Allah sampai jiwoe lom u rumoh. Ban woe u rumoh, peuék nyoe ét woe mantong, meunyoe teukeudi mantong beungéh lakoe, nyan mantong neumurkai lé Allah, teutapi hingga sampai ridhanya suami, lakoe hana beungéh lé. Ya, moga-moga neubi lé Allah beujeuet lah faedah keu geutanyoe. Beujeuet lah geutanyoe keu ureuëng nyang taat. Beujeuet lah geutanyoe ureuëng nyang geutueng amal ibadah lé Allah. Maka dalam hal demikian, moga-moga peue nyang ka tabicarakan beujeuet keu mau'izah ataupun ileumé tambahan, beutatem amal, supaya geutanyoe nyak sapat saban teumandum tatamong dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Jadi, inan keuh mantong. Teurimong geunaséh di ateueh peurhatian, mohon maaf di ateueh sigala keukurangan. Bila memang na karot, nyoe neutanyong bak gurée nyang laén. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, wallahu a'lam bisawab, wa ilal marji wal ma'ab.